Phainai 5 July ni salmario Bono Mahotsav no kitingwi 5 minute o 5 lakh buphang bwsa kainani yapri naharkha bolong tang bedek. Bolong tang bedekni barja manmani yagulo kwrak salo secretariat o kaisa kokthum panda khlaiwi abo haino sakha hasteni bolong tang bedekni montri Animesh Debbarma. Aboni bagwi nangkukmani yapri bo naharjakha hwnwi sawi mankha. Hasteni kwbangma tang bedek, rwngnok, college, NGO, club tei kwbangma organization rokno bo buphang bwsa kaimung pandao manjaknani bagwi koikha bo. Aboni bagwi nangkukmani buphang bwsa sagwi rijaknai hwnwi sakha montri Animesh Debbarma. আমরা সিদ্ধান্ত নিয়েছি যে আগামী জুলাই মাসের প্রথম সপ্তাহে 5 তারিখ জুলাই 5 মিনিটে এই রাজ্যে 5 লক্ষ বৃক্ষ রোপণ হবে। 5 lakhs tree plantation in a single day, within just 5 minutes of time আমরা ত্রিপুরা রাজ্যে এটা লাগাবো। এবং এই বৃক্ষরোপণ কর্মযজ্ঞে various institutions like schools, colleges, NGOs, paramilitary forces, Indian Army, সমস্ত প্রতিষ্ঠানের সাথে আমাদের কথা হয়ে গেছে। কে কি পরিমাণে চারা নেবে, কে কোথায় এইগুলো রোপণ করবে, everything as of now we have done the meeting, যা যা রিকোয়ার্ড আমরা করেছি। Asalo bo teibo sakha hasteo kaisa kotor khumni bagan swnamnani bagwi yapri naharkha bolong tang bedek. North East ni bisingo jotoni sai kotor khum bagan wngnai hwnwi sakha. Kashmir ni hai talbrumno khum tongnai hwnwi sakha. Aboni bagwino Khowai hangkorni Tulasikor Forest Ranger bai khopjak Salka Toksa ADC village ni thaio swnamnani yapri naharjakha. Dakti daktino aro o khumni bagan swnamjaknai hwnwi sakha bolong tang bedekni montri. বন দপ্তরের অধীনে ত্রিপুরায় আমরা এমন একটা flower garden করতে যাচ্ছি, যেটা নর্থ ইস্টের সবচাইতে লার্জেস্ট, নর্থ ইস্টের মধ্যে সবচেয়ে বড় ফ্লাওয়ার গার্ডেন ত্রিপুরাতে আমরা করছি। এবং ল্যান্ড আইডেন্টিফাই হয়ে গেছে, পূর্ব তকচায় এডিসি ভিলেজ, তুলাশিকর ফরেস্ট রেঞ্জ এবং খোয়াই ডিস্ট্রিক্টে সেই ফুলের বাগানটা আমরা তৈরি করছি। Asalni kokthum pandao montri sakha National Highway ni lama tornani thangwi kwbangma buphang waphangrok tangjakha. Chikon kotor buphang kaiwi bukcha laharni kinar kinaro line khlaiwi kaijaknai buphang. Krishnachura, Radhachurano karwibo kwbangma chamung bwthaini buphangbo kaijaknai. Bureau Report, Kokkhorang.